Berapa burger bos? Burger apa kita mau? Benjo ada, beef ada, chicken ada, ramli pun ada. Suka hati kita pilih dulu. Kita madah kami. Tah. Free ke dah kah? Mun free saya dah. Mun mau free so bapak tampun mau lah kah? Free tu. Um, Benjo lah paling murah lah. Benjo sikit. Dah ya sikit lagi. Roti kosong, kasos saja. Boleh ha? Berapa ringgit semua? Benjo RM2.50, apa kosong mun campur sos RM1. Okey, ngam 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 ngam. Oh, seh. Eh, siapa tu tadi oh? Kau pola burger kah? Ikat kola te. Dua hal. Entah dua hal. Confirm ah, sos saja ah. Mun sos saja kami kurang tu. Apa te? Beef te eh beef, beef. Benjo te RM2.50. Roti kosong dengan sos saja te RM1. RM1? Oh, RM3.50. Oh, si cukup tu bos. RM3 tu, pegang RM3. Setengah, setengah. Apa sennya ada tu boleh? Kita hutang lah, esok mai hutang. Boleh kan? Tak ada hal lah, kita ambil je lah. Pasir, pasir. Sedekah. Pasir, pasir. Okey. Terima bos. Hai. Ni air ku, rokok ku. Jalan kit. Oi. Ui, aduh. Aku sponsor burger. Okey. Burger. Dah, dah burger. Au, au, au. Makan, makan, makan. Makan bro. Makan. Burger. Aku rasa lain kan? Burger banyak. Apa tu? Naik. Bisik dah. Burger. Mai boleh main kasih burger tu ada sisik. Ni beef ya. Telur ya. Kami mi hah ya banyak. Eh, nyemak kami dia. Makan je dia. Apa tu?